He whare oranga hinengaro hou ka tū ki Rotorua. Ko te awhero ia, ka tū te whare hei whakamarumaru, hei whakapiki hoki i te ora o ngā uri Māori kei te takiwā rā e noho ana. Kei a Te Rina Kōwhai ngā taipitopito. He kaupapa kua pōwhiritia e te iwi o Ngāti Whakaue. Kua riro i a mātou ngā huruhuru kia rere ai tēnei manu, kia tau pai ai ngā iwi, ngā uri o Ngāti Whakaue, Te Arawa waka, te iwi Māori i roto i tētehi anō nei he kōhanga. Tau ai te mauri o te tangata, ā, he tīmatanga pai tēnā. E 25 miriona tāra kua whakangao e te kāwanatanga mō tētahi whare oranga hinengaro i te hōhipera o Rotorua. He whare whakahaumaru ā-Māori nei hei oranga mō te hapori Māori o te rohe. Ko te kaupapa o te tikanga, te tangata me te taiao, ā, te ara tauwhirotanga, ehara i te mea he, he kupu noa iho nei, engari kua ruia ngā kōrero i roto i te tūāpapa o te mahi. Ō, ā, he, he, he tūmomo karanga ki a rātou, nau mai, haere mai, whakatau mai, kia tau pai ai tō wairua. I mean one of the things that I clearly saw today is that the facility that we've got now isn't culturally appropriate. 1011 ngā tāngata kei raro i te maru o te Poari Hauora o Ngā Roto, e 35 ōrau o rātou he uri Māori. Engari ki tā te tatau ā-motu, he 15 ōrau, hei tā Hipkins, e pāngia kinotia ana te mate hinengaro ki te iwi Māori. So we've got an opportunity in the redesign of the facility and the building of a new facility to engage really closely with Māori communities. Tino harikoa au i te mea kei te mōhio tātou katoa ko te iwi Māori te nuinga he pōhara, nō reira ko tēnei tētahi mahi ki te tautoko tō tātou iwi. Ka horapa atu ēnei ratonga ki ngā rangatahi, ā, ka kawea hoki te kaupapa ki ngā kāinga o te hapori, ā, ko te mātauranga Māori he aronga nui. Ā, koirā tētahi korowai, korowai Māori, ā, i runga i ngā mea, ā, katoa ki te tautoko te iwi Māori kei konei. Eke ana te kōrero, he aha te mea nui o te ao, he tangata. Te Rina Kōwhai, Te Karere.